Ac ar ganiad y cyrn gwlad, rydw i'n galw ar aleloia I sefyll ac fe'i cyrchu'r i'r llwyfan gan yr arwyddfardd a'i osgordd, y cyrn gwlad. A dyma ni'n cael y cipolwg cyntaf ar Enillydd, y fedal Ryddiaith eleni. Ac yn ôl yr arfer, fe fydd yr osgordd yn cyrchu'r llenor buddugol ac yn ei hebrwng i'r llwyfan. Ceffyl a basiodd pawb o'r ochr allan ac arhosodd ar y blaen. Geiriau grymus Sonia Edwards wrth iddi draddodi'r feirniadaeth eleni. Gair o gyngor i'r buddugol gan meistress y gwisgoedd Ella Jones neu Ella Cerrig Ellgwm. Swydd sy'n ffipyn o gyfrifoldebau, gan gynnwys gofalu'n arbennig am wisg a choron yr archtherwydd, gwisg y prif lenor ni'r prifaf fuddugol, ynghyd y gwisgoedd mam y fro a chyflwynydd y flodeiged. Ond yn bwysicach na dim, y wen gynnes cyn mynd yn ôl i'r llwyfan. Gyfarwydd gwir harlech yn ysgogi'r gynulleidfa I sefyll. Ar gandydd y seremoni eleni, y gŵr o'r brifddinas, Alun Gai. Sefyll, ysdi da I wrthag I fel arall, ie? Halwch chi sefyll. Gewch chi eistedd I gyd. A be den ni isio I wybod ydy pwy ydy dwi'n mewn byd yn ei ddeud o. Aleloia. Dwi'n iawn? Pwy ydy hi? Manon Steffan Ross. O Dywyn ym Mro Dysyni, Meirionnydd.